Tan này à? Tan này à bạn ơi. Tan này à? Tan này à? Tongari. Wah siapa? Tongari. Teman karoni này dosa ha. Teman này sare. Teman này à? Teman này à? Kenal lah. Hei, nuna nyala. Siap dah. Siap. Nora hamza ki tongai nabla. Hamza ki tong nabla. Hamza ki tolong bawa thang nabla mela telan nabla. Hah? Hamza ki tolong mela thang nabla. Naidi. Ini mela terus masalah lah. Mela pro musa khade ne ta musa ro me afro chala ba jigure ta me makhar di me afro ta nya chala ka ba jigure ba itu ka ne tuma kini wa chom de mang ne khawoi kunang nam thong joto nai tongai tau hote boh sono all through entertainment youtube channel thumbnail te saike mujhe mero budi ma kana sama gana ne angkha klai tine ka tau video wa norok taute boh son norok poila video tine norok no ma kana korok sa sini ti prazuk te selangkang ke muslim bai sini ti prazuk boroi asuk hor kuthong ni jorawo mela thangri phayoi borok bolongo ri sungkhu tamo khalai borok ni amo belai kino chele mo singsa ten belai kino lasma singsa ni video aboni bagi se borok ni lukurok manjang te borok viral khaijang mani nango sini ot di prazuk boroi khorok sa siapa bo 1010 bai bo tamo khalai bo berayo chawo tongo sak phalo omo haikino bo tongo ai kebang ma 10 ochini ti prazuk boroi no contact khlai ta botini boti khang ke sonoi botoi nai teli sonoi ke bono bo ti gunai aba haikino no 10 bini thani kai pas khayoi borok tui berayo hengkang ame amo bor thang soi ka tui si berayo hengkang ke borino si tui berayo amo hengkang one time pass khlayo enjoy ni bagai taute buhuk som gomoro belakino saya jeng 10 bai sait tanani nango tamu tulang thon tamu bere inthon jeng 10 bai jeng kuno bondo bai kun odikar koroi sini Tripura Rajo wo tipra tharok no 10 bose ka sato gai tong noro tamo kaham kino saimano te kaham kino bojibo sini Tripura tharok no 10 o Tripura Rajo ni rekla honani nayo kubuni Rajo wo sini o Tripura tharok no hokmore sini o Tripura Rajo ni hano permanent sanona bagai borok nahanani bagai siapa sini borok tamu konto sia 10 bai thokai jago rang kisang misari woi luk khai toni jago apa sih kini nih message rock ko obah ke thokai jang maro belai kena saya kelai ta hutai bohuk song jeng khat sinani nango ni no sai tong ya ari no sai tong ya nei jeng bol bo thokai jang ani jeng kuno odikar koroi ni yak kamai bai khai sao tongo neng khasidi neng boni samoi ta toldi siapa kin ti prazuk berarti ni thokai jagai bo muslim bai tujuh jagai tabo viral khaijaka bo thapra jaka kini o khorokta beroi kini bukhuk juk bo thapra jaka lukurok bai ya belai keno khairma singsa ja tangi hingdang ke bini kok samarok isapano gothogya tabuk sela sawo ni beroi de singka kini arwo je lukurok o muslim selano sungkha o berino neng o beri bai neng kajang naja nei siapa setelah hai ko suwo kajang na nei berino sungkha lukurok neng o muslim bai kajang na de nei beri sawo ang kajang ya nei sungkha ke sing arono kesang kaino saimang ka te bojika borok jas time pass one time enjoy ni bagai tong thoksa tong ni bagai borok omong nu jada hor kutu sia bolong sia amo hai ke ri tung khugei borok arwo tamu khalai abo borok kaham ke nembo juga ang asik dag salia tamu te bohuk song sini Tripura Rajo wo besek khalai sini Tripura saro 10 e buthar jagai tong baksa tawano abo tela sohoro
rap khaijago auto driver rok gai chini tipra jek bwrwi rok rongsring tongnai rok gangke tabuk tei buhuk song tini ni kaham message oboti norok bai ang bai khe tini bujilaina tei sanmani hinui se tini o video no matubo tabuk tei buhuk song hingka hingke chwng omo hai rok no chwng swrungyawi chwng kaham lama no swrungkhai belai kheno chao tangwi hingka hingke tini je chini tipra jek bwrwi khoroksa o bukhuk jek bo tini viral khaijakmani nini dimag o uansukyawi tei bokhorogo uansukyawi bo tini omo haike samung khlaiwi bo tini viral wngwi lasingni mannani nangha phiaba bo next rogo bini o background no change khaikhe belai kheno chao tangwi hingka hingke tabuk norok nugui mankhana o je tabuk social media o je viral wngwi tongmani omo bwswk lachingma singsa o video rok tei kwmawi thangya social media o viral wnghaika matro no abo tongrogui thangtinai hingka hingke oboni bagui no chwng uansuknani nango chwng samung khainani swkang chwng ukulok bwskang yang waisa khe naharwi se chwng samung khlainani nango hingke tabuk tei buhuk song norok buji khana hinui kha khlaio tini ni o video norok ano paithak jora logi rwwi nai tongmani bagui norok no belai belai paikhlaya hambai।